Саха сирэ. Эһиги Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания телевидениетигэр ис сүрэхтэн биэриини көрөҕүт уонна мин ыытааччы Георгий Белоусов. Быйыл республикабытыгар аан дойду таһымнаах улахан күрэхтэһиилэр күүтэллэр. Ол курдук Азия оҕолоро алтыс төгүлүн ыытыллар, итиэннэ көҥүл тустууга Россия чемпионата буолуоҕа. Бу улахан тэрээһиннэри көрсө биһиги көрөөччүлэрбитигэр сахалартан бастакы талааннаах спортивнай суруналыыс Иван Кычкин туһунан өссө төгүл санатыахпытын, кэпсиэхпитин баҕарабыт. Быйыл Иван Кычкин төрөөбүтэ 85 сылын бэлиэтээтибит. Күндү көрөөччүлэрбит, онон бүгүн биһиги студиябытыгар Иван Кычкин доҕотторо, үөлээннээхтэрэ, биир идэлээхтэрэ уонна аймахтара кэлэн олороллор. Барыгытыгар бүгүҥҥү көрсүһүүнэн эҕэрдэ буолуохтун уонна дьэ кэпсэтиибитин, ахтыыбытын саҕалыаҕыҥ. Мин аттыбар оттон биһиги республика киэн туттуута, спорт патриара биһиги ытыктыыр Валерий Пантелеймонович Кочнев мин аттыбар кэлэн олорор, баһаалыста. Эҕэрдэ, биһиги ыҥырыыбытын ылынан судья кэлбиккэр барҕа махтал буолуохтун. Дьэ уонна Валерий Пантелеймонович, баһаалыста, дьэ кэпсэтиини эйииттэн хаалыахпын баҕарабын тоҕо диэтэргэр, дьэ ыраах 1964 сыллаахха дьэ бу журналист Иван Кычкин, тренер Дмитрий Коркин уонна бу эн буолаҥҥыт дьэ Токиоҕа Олимпиада барбыт эбиккит. Дьэ мантан кини журналист, спортивный журналист быһыынан дьэ этэргэ дылы талаана арыллыбыта диэтэхпитинэ хаҕаламмыта, үлэтэ хаҕаламмыта диэтэхпитинэ сыыспаппыт буолуо. Онон баһаатса ол түгэни ахтан санаан ааһыахха эрэ. 1964 сыл Япония Олимпиада. 1964 сыллаахха биһиги үс буолан бу Саха сириттэн 10 ахсыс Олимпийскай оонньууну көрөр чиэскэ тиксибиппит. Онно Дмитрий Петрович Коркин, Иван Семенович Кычкин уонна мин буоламмыт путевка ылан бу Советский Союз спортивнай делегациятыгар киирэммит биһиги Хабаровскай куоракка самолеттан тиийбиппит. Тиийэн икки хонон бараммыт Хабаровскайтан поеһынан Находка диэн портка тиийэбит. Онтон Байкал диэн теплоходка олоробут, дьэ Токио куоракка устан бардыбыт. Икки үстэ хонон бараммыт биһиги, конечно, тиийдибит. Биһиги порт Харуми диэн самый куорат ортотугар бар портка онно тохтоотубут. Онно тиэммит куораты бастаан оттон этэргэ дылы куораты күндү көрдүбүт. Ол бириэмэҕэ, конечно, Токио диэн аан дойдуга манныгы куорат быылааҕыта быһыыта, дьиэтэ-уота барыта туох да олох киһи остуруйа кэпсээбэт. Эһи оттон соһуйдахха ти бу тыа сирин дьоно тиийэҥҥит. Тиийэбит. Биһиги Дмитрий Петрович Коркины кытта пароходка биир каюта түбэстибит иккиэн. Биһиги куораты көрөн баран сарсыныгар же уже оонньуу күрэхтэһии саҕаланан барбыта. Мэйди диэн саамай улахан стадиоҥҥа ол бириэмэҕэ кырдьык даҕаны аан дойду биллэр стадион этэ ол. Сүүрчэкэ тыһыынча киһи олорор стадионугар открытие ыһыттыбыт бастаан. Открытиета диэн, конечно, киһи кэпсээбэт, биһи бэйэбит үс буолабыт, хаан да граница таатыгар тахса дьон буола биэрдибит. Конечно, көрөргө туох да барыта барыта солун. Онон биһиги олох букатын этэргэ дылы райга түбэстибит киһи этибит биһиги. Валерий Пантелеймонович, оттон эһиги дьэ бу бу Кочнев, Коркин уонна дьэ Кычкин буолан дьэ бары Араспаанньаҕа даҕаны дорҕооннор эһэп түбэһэр эбит ээ, бары кы букваттан тахсыбыттар эбит ээ. Дьэ чаҕылхай дьоннор тиийбиккит. Онно дьээн аан бастаан онно Иван Семеновиһы аан бастаан көрбүтүн дуу эбит Ол дьиэттэн биһи Иван Семенович олох тэбис-тэҥҥэ журналист курдук кырса теория этибит. Так. Онно баран кини олох хаһыаттарга үлэлиир барытын билэн, биһиги куруук ыстатыйаны суруйаммыт. Мин киниттэн даже сүбэлэттэр этим бу маннык ыстатыйаны уруйар гынабын диэн. Онон олох билэр Сүбэлээн биэрэр. Табаарыс курдук. Оттон Дмитрий Петрович Коркина буоллаҕына. Чурапчыга үлэлиир эрдэҕинэ биһиги университеттан тахсан Чурапчыга күрэхтэһэр этибит. Чэпчэки атлетикаҕа уонна баран тустууга. Онон олох барытын билэр, бэйэ-бэйэбитин үчүгэйдик билэр дьоннор тиийбиппит. Оттон бу күрэхтэһиини көрөн баран Дмитрий Петрович в основном бу тустууга сылдьыбыта. Биһиги Иван Семенович иккиэн улахан стадиоҥҥа чэпчэки атлетикаҕа олох бүтүннүүтүк көрбүппүт диэххэ сөп. Сөп, оттон дьэ Дмитрий Петрович дьэ ол кэннэ кэнники дьэ ити кини үөрэнээччилэрэ дьэ биһи киэн туттууларбыт оттон Олимпиада кыайдахтара дии ити Токио кэнниттэн буоллаҕа дии. Токио кэнниттэн. Сөп. Онуттан уопсайынан эн бэйэҥ бу бүгүн биһи кэпсэтэр Иван Семеновичпыт туһунан бэйэҥ хайдах характеристикалыан этэ кини киһи быһыытынан кинини? Бэйэ характеристикатынан буолла кини туох да биллэр кини журналист этэ. Манна диэтэххэ кини бары хаһыаттарга барытыгар суруйар этэ статья. Особенно кини манна Пионерскай хаһыакка үлэлээбитэ. Так. Бэлэм буол Бэлэм буол хаһыакка. Онно үлэлээн, онно мин эмиэ сотрудниктан кини кытта бииргэ тэҥҥэ ыстатыйа суруйар этибит. Онон кини кытта олох билсэр, көспөр киһи Уонна биһи бэйэбит Токиода сылдьан бары күрэхтэһии кытта ол күн барытын күрэхтэһиини хайдах барбытын барытын бэйэбит кытта кэпсэтэн, ипсэтэн үтүдүү сылдьар этибит. Онон кинини кытта мин биирдэ көрөн көрбүт киһини этиэхпин табыллыбат. Потому что манна биллэр уонна кини университекка үөрэммитэ. Университекка үөрэнэрэ буола кини чэпчэки атлетиканан заниматься гыммыта. Онон олох мин этэргэ дылы били олох чугас тиийбэтэ. Сәбдэ барҕа махтал болостун Валерий Пантелеймоновичка. Дьэ бунаттан салгыы баһаалыста спорт ветеранигэр Михаил Егоровичка баһаалыста тылы биэриэххэ Ветераннар как эле киирдэм дии быйыл былырыын уже спортка республика спорду үлэлээтим төдөн хылын тоҥбута. Ол гынан баран бу биһиги иннибити олоро Валерий Пантелеймонович бу аҕыйах хонуктааҕыта 85 сааһын бэлиэтээтэ. Ону бүгүн эҕэрдэлээн кэбиһиэххин. Уонна успуо эргити эмиэ үлэлээбитэ 65 сыл. Бу улахан биир киһи сааһа буолар буоллаа дии. Сонунтан биир үрдээх убаастанар киһини кытта бу бүгүн эмиэ кэпсэтэ олоробут. Онтон ити эппитим курдук бу спортка Иван Семеновиһы кыттаттан хэттуону сыллартан олох күүскэ билсибитим. Тоҕо диэхэ манна спорт спортивный отделыгар сразу кэлэн анана туба спортивный мероприятиены тэрийэн ыытар этибит. Оннаттан ити кэмнэргэ Иван Семенович саамай тахылаахты үлэлии сылдьар кэмэ этэ. Уонна этэр этэ Михаил Егорович уопсайынан мин дьоллоох киһибин. Тустуу өрөгөйүн көрбүт киһи мин баарбын. Япония дьон көрбүтүм. 64 сыллааха манна сахалар дьиннээх улахан бырааһынньыкпыт буолбута. Уонна оттон бүтүн Советский Союз чемпионата 15 сыллаах эмиэ бу хараама тутунан буолбута. Онно хайдах курдук биһи саха уолаттара хабырдык тусталларын, айылҕаттан талааннаахтарын мин олох барытын чуустуйдубун диэн этэр этэ. Ону уоллааны биирдэ эппитэ, билигин олох тупсан барыта үрдүттэн радио түлпүөн дэлэс. 64 сыллаахха чемпионат России буларыгар Саха сирин командата Чочум мырааҥҥа олорбута уонна онно икки ый быһа эрчиллибитэ. Биһи буоллааны эдэр коммунист үлэлии сылдьаммыт интервью ылаарыбыт сатыы барар этибит. Оптовый истин сылдьыбат этэ. Хатыы тиийэр этибит, тустууларын көрөр этибит, барыларын кытта кэпсэтэн, повартан хаҕалаан, өссө худуоһунньуктаах бараммыт, сорох туста сылдьар моменынан спортивнай саарстен оҥороммут, онтон киэһэ төннөн кэлэммит, түүннэри олорон бэчээттээммит сарсыҥҥы бу дьоммутугар сэргэбитигэр бэчээттэтэр таһаарар буолар этибит. Уй, оччотооҕуга чахчы даҕаны спорду журналистар эрэрдэр буоллахтара. Онуттан бу куораттан чочумраан Ыһыырааҕын бэйэ билэр септэ. Онно отуччалаах тотуттан тахыбыт хастаа уол дьэ бараллар уонна кэлэллэр уонна түүннэр бэчээттээннэр. Массыҥка бэчээттииллэр билигин компьютер курдук буолбатах. Уонна оттон тустууну оттон хаамай билэр журналист буоллаа дии. Мин бу үлэлээбит үйэбэр икки журналист үлэбин диэхпин сөп. Вячеслав Степанов ити хэттону саҕуон сылларга. Билигин пока киниэхэ тиийэр журналист суох диэппин баҕарабын. Универсальный журналист сахалыы даҕаны, нууччалыы даҕаны, радио да, телевизорга даҕаны уонна Сэбиэскэй Союзка улахан спортивнай күрэхтэһиилэри комментатордаабыт пока хахайыттан хуох Хэттис Сэбиэскэй Союз спартакиадатын Москва куоракка Вячеслав Степанов Останкиныттан туохтаан турар, ыытан турар. Оннуттан бу билигин эдэр оҕолор кырдьык билбэттэр. Ону бу Родион сүрдээн сүүрэн-көтөн, кырдьык даҕаны бу спорка дьиннээх олоҕун анаабыт киһи диэн бу мероприятие ыыппытыгар мин спорт ветерана буолан тураммын махтанабын. Вот, биһи хаһан да умнубатайын үлэлээн ааспыт дьоннорбутун. Дьэттон Иван Семенович бэлэм буолкаһы күллээбитэ диэтибит. Ол кэннэ дьэттон саамай үлэтин үгэнэттэн эдэр коммунист хаһыакка буоллаҕа дии Баһаалса Варвара Николаевна. Кини дьэ бу редакцияҕа үлэлээбит түгэннэриттэн Мин кэпсээри. 1968 сыллаахха үөрэхпин хитэ бүтэрэ иликпэр театр саас эдэр көмүскэ үлэҕэ киирбитим. Ол үлэҕэ киирбитим киирбит, киирбит кэммэр Уйбаан Семенович уже сылтан ордук ол бэлэм буолга үлэлээбит уонна түөрт хас сыл бу Эдэр коммунистка үлэлээн олох биллибит улахан журналист буолла дии. Проспект Ленина 24 диэн икки этээстээх мас дьиэҕэ бары хаһыаттара, отон республика хаһыаттара диэн саха ким билигин Кыым оччотооҕу уонна Социалистическая Якутия уонна биһи эдэр коммунистар аллараа этээбит үннүү ылан олорор этибит. Ол гыныма биһи түөт эрэ хостоох этибит. Түөт хоско эдэр коммунист дьонноро бүтүннүү химиллэн олорор этибит. Кинилэр биир улахан хоско ол Уйбаан Семеновичтаах бааллар этэ. Онно дьэ саамай-саамай талыллыбыт дьоннор. Владимир Варламов, Уйбаан Семенович, Тэрэнтэй Халыев, Георгий Борисов, өссө эбиитин Боря Васильев диэн улахан художник уол биһиэхэ бааллара. Ол кинилэр кабинеттарыгар хобус соҕотох оройуону кытта кэпсэтэр түлпүөн. Ол иһин буллаҕына биһи олох баҕарбатаҕыҥ да иһин ол хоско киирэ тураҕын киирэ тураҕын. Онтон ити Уйбаан Семенович ити кыратык туох суруналыыһын суруналыыс эрэ быһыытынан кэпсээтигит спортивный то мин дьиҥнээх киһи быһыытынан онно хайдах көрбүппүн истибиппин ити кэпсиэм этэ. Онно буллаҕына туох Уйбаан Семенович ол кэмҥэ ото ити ровно кэпсиир этэр кэмнэргит ити 68 иҥин 70 сылларга биһи тустуктарбыт оттон хаамай-хаамай аатырбыт аатыран саҥа хаалаан эрэр кэмнэрэ буолла дии. Инньэ гынан Уйбаан кэлэрэ барара туох да сыыдамсыйан, сүүрэн-көтөн, аны туран атын туохха тарылдьыбат. Мин көрдөхпүнэ мин ханыахпар тустууттан атын туох да кини төбөтүгэр туох хуох курдук ханыыр этим. Туох бар тустуктары барытын ким кыайбытын, ким хаһан кыайбытын, ким кими кыайбытын Оло бартын төбөтүгэр Бартын, бартын төбөтүгэр дьэһдьэр. Ону мин сөҕөр этим. Оттон дьэ биһиэхэ биһи буоллаҕына били төһө үүт гыммытын, төһө төрүөх ылыллыбытын, ону төбөҕөр дьэһдьиэхтээх этим буолла. Биһи онтуйбут да суох буолла биһи төбө. Иван ровно ыллыыр идэлээх ла-ла-ла-ла диэди киирэн кэллэ. Киирэн кэллэ даҕаны ылла даҕаны суорҕан, э, сонун ылла даҕаны аара олоппоско элитэн кэбистэ. Уонна буоллаҕына остуолун диэки ааһан истэҕинэ дьэ Бараламов күргүйдээн тоҕо барбат дуо? Эн бу хайдах бэрээдэги суох киһиҥ билигин дьоннор кэлиэхтэрэ, клиеннэр кэлиэхтэрэ, соҥҥун ылаҕа харайа оҕус, ылаҥын уура оҕус ыскаапка диэтэ. Сөп ылла даҕаны баран ыскаам арыйа баттаата, хонун уураары ээ эн хаҕалар бааллар дии баран арыйда, арыйан баран дьэ Һуу бутугуй диди уһууту уһууту ара киһи мэккирэ да кирэ буолла. Онтуйбут буоллаҕына Борькачан Баһылайаппыт, ол худуоһунньукпут ыскаап иһигэр киирэн олорон манна хараҕар ракушканы бэйэтэ бэлэмнэн сиигэр укта сылдьара ракушкалаах ойуулаах отуотан ылан хараҕар уктан кэбиспит. Иван Семенович сүрээх этэн Иван Семенович олоххо уһуута да уһуута һуу бутугуй да һуу бутугуй диди эккириир. О баралаама үөрэн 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 Георгий Борисов өссө бу тэптэрмин Тэрэнтэй буолла Тэрэнтэй халыйап буолла вообще уҥаһыталлар бары бары уҥаһытабыт олох күлэн өйдү бу хай дьоннор дии диилэр ити биир түгэн онтон арай биир түгэн эмиэ дьэ эмиэ улахан тустуу буолла биһи дьэ уйбааммыт дьэ олох эмиэ сыдамсыйда онтон буоллаҕына арай туох диэн буолла кэллэ кэлээт даҕаны кини хонун били быраҕар даҕаны эбэтэр ыйыыр даҕаны уонна тахсаат сразу машинисткаларга оҕустара тахсар ол хаҕана машинистка машинкаҕа охсор буоллахтар онон түргэнник оҕустараары. Бу бөлүүн ылбыт информациятын түүн били хуруйара була диһаныыбын уонна кэлээт да хонно тута оҕустарар. Оҕустаран баран хонно тута ми хүрүөн наада, ол иһин хоно ола ара хаалар. Ону буллаана жарай биде оҕустара тахыста, ону була эттилер. Уйбаан Түлпүөн диэтилэр. Түлпүөҥҥэ кэлэр үһүҥ дими. Кэллэ Уйбаан. Кэлээт даҕаны алло диир онугар абзац диэтэ. Били антах абзац дии олордоҕо дии. Онтон инньэ диэн баран аны аны туран хаамай бүтэһигэр кэпсэтэ туран Дмитрий Петрович ручкаҕын аҕал аҕал ручкаҕын аҕал диэтэ. Ол аата кини Дмитрий Петровичтан информациялар Чурапчыттан. Уонна буллааны ручкатын ол аата телефон нөҥүө киниттэн көрдүүр. Икки түгэни олох хаһан даҕаны умнубаппын. 1969 сыллааҕы ди бастакы кинигэтэ таҕыста. Ол кинигэтэ тахсыбытыгар дьэ үөрүү көтүү ол олох журналистарга миһаныахпар бастакы кинигэ. Оо, дьэ кинигэлээх, дьэ Уйбаан кинигэлээх диэн. Онтон туран дьэ дьоннорго барыларыгар Ото мен ыхпары күстөргө биэртэлээбитэ, миэхэ эмиэ биэрбитэ. Мин олох хаҥа үлэлэнэр киһи буоллаам дии, онно биэрбитэ. Онно буолу туох диэн суруйбут диэрий, дьэ биир идэлээҕим Варвара мин эйигин маастар кыргыттар кыайыыларын туһунан суруйуо диэн мин эрэнэн бу кинигэбин бэлэхтиибин диэн суруйа суруктаах кинигэни биэрбитэ. Ону дьэ эн Ону буллаҕына мин дьэ хоох успуорт текка кэйэн барбатым буоллаа. Олох Отто биирдэ баҕа санаатын толорбатым. Оо, кини баҕаһатын санаатын толорботум. Ол гынан тэн суруналыыс курдук билэтэргэ дылы пенсионер суруналыыс буолан билигин олордоҕум. Дьэ, эти Варвара Николаевна кэпсээтэ, эдэр коммунистка бииргэлии сүтүктэрин туһунан оттон салгыы Иван Ивановичка тылы биэриэххэ буолла. Медиа кыымҥа бииргэ үлэлээтэххит. Пожалуйста, Иван Иванович. Иван Семенович мин оҕо дьомун баамыста көрбүтүм, онтон ылкымаарыбын. Ити 1965 сыллаах этэ. Мин оччолорго Мэҥэ Хаҥалас Тыыллыма Тыыллыма Ламтыка Ламтыка диэн аҕыс кылаастаах оскуола алтыс кылааска үөрэнэр этим. Онно билиҥҥээн өйдүүбүн үс улуу киһи кэлбиттэр биһиэхэ Ламтыкаҕа. Николай Гоголев, Владимир Варламов уонна Иван Кычкин. Ол улахан икки улахан тустууктар кэлэннэр биһиэхэ кулуупка, сыанаҕа дьэ кэпсээн уонна туох бу, бу тустуу бу, бу быраҕыы, бу прием албас ханнык ааттаах ааттааҕы дииллэр да дьэ бэйэлэрин бырахсан онно олох мастер-класс оҥордохтор билигин эттэххэ. Дьэ онно олох просто хуу кулууп ялла хуу гынан олорор Онно буллаана ким сөхпүтүм ол тустууктар хайдах курдук лоппорус быччыҥнаахтарын чооча курдук хилгэ кудуолаттарын нырыктыл. Олох национальный герой курдук көсүбүттэр дьоннор. Оны Иван Семенович манна журналист булла дии. Мен кини кэпсээни дүүбүн анжақайын бити орумун ити Дайдыбыттан кэпсээбитэ. Уонна бастакы саха спордун маастардара Дмитрий Данилов, Засим Иванов, Максим Сибиряков курдук, Петр Алексеев, Алтуят Иванов курдук кинилэр тустарын эмиэ кэпсиир уонна хаамна хаамна өйдөөбүтүн туох диэн. Бу сахалар биһиги төрүкү хапсаҕайдьыт тустуук дьоммут диэн. Онон бу көҥүл тустуу биһиги эмиэ хаан, олох хаан көрүҥмүт тустуу. Онон хайдах тустаах тустуунан дьарыктанньынаар ону пропагандалыы өрүү ону тохтуу дьэрибит этээпти. Ол иһин оччолорго бұл өйдүүбүн маатигин хуох дьэ дьоннор ула ол кэнниттэн били отунан симэһимэ маат оҥосто оҥосто хомуу симэһимэ маат оҥосто оҥосто дьэ эрчиллэр диэктэрин булмабыттар эбит. Онтон ол кэнниттэн ол барылаапта гойлыкын барбыттар кэнниттэн улам туга дьиҥнээх мааттары булбуттар этэ. Олох маат аҕалбыттар. Ким баҕар кинилэр тугун испиттэрэ буолуо дуу. Дьэ дьоннор онно просто биһин ламтыгыбыт нэйлеппитин олох тустуунан ыайдан. Дьон бообурус эрчилин дэрчилин, оҕолор эрчилин дэрчилин, устунан тустууктар тахыбыттар эпти. Ити алты эмиэ сылнаа дьыала. Оттон була мин тыгынчырон сусагымын түөрт сылнаахы кыымга ла киирдем дии. Аны ааманды күммүн өйдүүбүн. Күһүн ити. Ону улана кыымга информация отделыгар Егор Петрович Гаврилев диэн күндэ саахыматчыт, улахан журналист. Василий Петрович Еремеев диэн билиллэр информация отдела. Вот. Ону улана Василий Петрович уоппускаҕа кэмигэр миигин бакал редакторын Пилип Ильич Хлопков ол Егор Петрович ыҥыран баран чэ пока быки атын отделга үлэлиэҕин онуоха бакаан манна көр иһит үлэни көрдөр билиһиннэр диэтэҕэ дии. Миэхэ дьоһурдах биэрэн баран барда, туһунан кабинекка олорор Егор Петровичпин ыламын дьол биэрбит суругун көрө олордохпун арай аан тэллэ түстэ. Биир кии көтөн түстэ хос иһигэр. Ото өйдөөн кэлбитим, тута биллим мин. Уйбаан эминим киирэн кэллэ. Онон хос үлэлиэр кэллэ сырда. Кэлдэр аан да маннык туохтаах, мөһөөччүктээх айдьарын. Иһигэр туора баар була. Бу услуга эрдэм истэ. Тимэҕин күһүн була. Онун тимэҕин туохтан баран эккирэтэ манныгын. Пиджактары оннор биирдэ устаам истэ. Уонна туталок төлөпүөн түстэ. Дьэ олох ол кэпсэтэн кэпсэтэн информация баҕаны хомуйда эпти. Ол тухары киһи баар дии мин өйдөөн көрбөт септил. Кэпсэтэн бүтэн баран сурунда урунда кэпсэтэн баран тахынен дьэ көрдө. Ха! Кимини? Устудьуоҥҥун да, практикаҥҥын да. Диэн баран элэс гынан били туохха сүүрдэ ол мас берүөҕэ. Ол курдук олох мэлдьи олох тугар сылдьар буоллаҕа. Үлэтигэр, толкуйугар. Туох кини билиэҥэн өйдүүбүн просто ити саҥаран иҥэрэн билэн салан Аллаһыгыратан. Оннук просто өрө биэрэ дьэ кудум өйдүүм кини. Оннук хайдар энергиялээх туохтаах. Уоннаттан кини хайдар били артыыс били образка сылдьар киирдэҕинэ оннук курдук хайдам кини били үлэтэн кэллэҕинэ олох туохтаан ылар олох да кэпсэтэн ипсэтэн төлүппүөннэһэн ону булана мин өйдөөн көрбүтүм хас хас сарсыарда эрдэ кэлэн кини олох ити информацияларын олох баран эпкэтти хороҕон дьиэтэ билэннээн кэлэр хороҕон биэ алтан информациялар төлөпүөнүн ылар уонна олох били хорох дьоннор үлэлии кэлиэхтэрин дэннинээпти сарсыарда 9 чааска диэри олох информацияны бэлэм. Бүтэрэн оһорон олох остуолга уоран бериллэр. Оннук үлэлиир хамсык киһитээпти. Оннуллаанда туох апти. Холобур, оннук киһиттэн Осан Иван Семенович бэйэтэ оннук. Үчүгэй киһи хаһан баҕарар били кини туһунан өйдөбүл ханна баҕарар баар буолар. Көрдөөх таким өйдөбүллэр бааллар, араан өйдөбүллэр бааллар. Ну, Георгий Иванович Борисов оҕонньор, биһи кырдьаҕас журналист, кырдьаҕас көлүөнэ билэллэр. Репрессия гулаакка оннук уонта тахан олорбут киһи. Ол наар кэпсиир буолар этин. Кини олорон эрэн оннук кэпсиирдэ. Арай биирдэ ол Иван Семенович хаһыа да буоланнар, төрдү буоланнар ду Москваҕа Кытай ресторанына киирбиттэр. Аһаабыттар. Аһаан бүтэн баран арай барыах буолбуттара. Биир киһи пинжага суох. Тыы дордойдаан буолан ол ресторан үһүттэн алан бутуу пиджак үттэгин диэн буолбут. Ууха баа буолар тахтан да биир киилere кытай киилер. Уйбаан сибин ыйар будук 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 гынар. Ыйар. Көрбүттэр уйбаан өс икки пиджакытан бар мэрэллэр. Тоннуктан Уосанан туох Дьэ, эһиги кэпсээҥҥитэ миэхэ туох диэн хайаата чахчы көрдү мэлдьи толкуйга куруук ото үлэтэ ханыы иһитэр киһи той чахчы даҕаны баар киһини өйдөөн көрүмүөн сөп атын бисяда кэтэн кэбиһиэн сөп эбит диэн эбит сөп да дьэ дьэ баһаалыста ити курдук аны билин дьэ журналист коллегалар баһаалыста кыттыһыҥ эрэ Иннокентий Иннокентьевич Петр Семенович баһаалыста дьэрэ чэ уонна өссө манна биһиэхэ Карл Васильевич эмиэ кэлэн олорор. Эмиэ дьэ Иван Семенович туһунан дьэ баһаалса кэпсээн. Ити мин ыйытыахпын баҕардым. Холобур, Иван Иванович эттин диэн, кини эппитэ бу тустуу бу чахчы биһи сахалар хаамытыгар бар спорт көрүҥэ диэн дии. Оттон кини бу олох спорт, олох дьиҥнээх фаната. Оттон бэйэтэ спортсмен этэ дуу эбэтэр спордунан дьарыктана сылдьыбыта дуу кини киниэхэ тустуу тустууга таптал хантан кэлбитэй баҕас Иннокентий Иннокентьевич билэр Иван Семенович бэйэтэ университекка үөрэнэ сылдьан кылгас дистанцияларга сүүрэр этэ диэн биһи истибиппит. Уонна баскетболга эмиэ университет сүүмэрдэмэ хамаандатыгар баар эбит. Онтон тустууну мин санаабар кини болельщик быһыытынан бэйэтэ сүрэҕинэн быарынан туран ылларан оннук тустууга хөрүүгэ кэлбит быһыылаах. Биллэрин курдук, спорду спортивнай суруналыыстар спорт оҥороллор. Холустары кинилэр үөһэ таһаараллар уонна аллараа да түһэрэллэр. Ханнык дойдуга ханнык спорт сайдарын эмиэ спортивнай суруналыыстар хайдах ардаталларыттан сайдыыта барар. Ол курдук Бразилия футболу, Канадаҕа хоккейи журналистар оҥорбут буоллахтарына биһиэхэ Саха сиригэр тустууну бу бастакы нүөмэрдээх спордунан бу Иван Семенович Кычкин саха бастакы суруналыыһа оҥорбута. Мин манна этиэхпин баарыбын ити кини тустууну бу тустуу оҥорбутугар Дмитрий Петрович Коркинтан да Николай Николаевич Тарскайтан да итэҕэ уһуох үйэлэргэ өлбөдүйбэт үтүөлээх. Кини Кини этиитин суруйуутун бу биһи көлүөнэ дьон 60 чаастаах дьоннор. Онон тустууну кини суруйуутунан эпитиэр хааммытыгар иҥэринэн, сүрэхпитигэр быарбытыгар сөҥөрдөн, тустууну биһире буолуо да саха норуота бүтүннүү ол оннук ылынан, кини көрүүтүнэн, кини истиитинэн, кини өйдөбүлүнэн ылан тустууну бүгүн саха норуота үөрүүтэ, хомойуута буолан турар. Холобура, чэмин бу чэпчэки атлетиканы хоруйар киһи бүгүн олимпийскай команда биэс кандидат бар, хөптө. Ол үрдүнэн биһиэхэ күрэхтэһиитигэр олох ахсааннаах киһи сылдьар. Онтон тустууга өрөспүүбүлүкэ да кыра күрэхтэһиитэ да буолла, зал толору. Итиннэ Иван Семенович өлбөөдүйбэт үтүөтэ итиннэ сытар диибин. Тустууну биһигини эт-хаан өттүнэн бастыҥ көрүҥ оҕолбутугар. Кини суруйарыгар ити мааны ыйыппыккыт Михаил Егоровичтан суруйуута кини олоххо баары баарынан кими даҕаны наһаа үөһэ арбаабакка Роман Дмитриев буоллун ким буоллун барыта киһи курдук киһилии ровно баары баарынан суруйар уонна оттон спорт хоттору тоһуох буолбат ону хотторбут да дьону эмиэ ким да өһүргэммэт да киһини хото хаҥарбат гына барыта үчүгэй баайытык уурбут туппут курдук таһаарар. Ол иһин саха норуота ити тустууну билигин барытын оннук ылына сылдьар кини суруйуутунан. Уонна биһи көлүөнэ дьон бары кини суруйуутунан үөрэнэн таҕыстахпыт дии. Биһи оскуолаҕа сылдьан аан бастаан бу Иван Семенович туһунан истибиппит. Спартак стадиоҥҥа буолар спартакиадаларга бу Алкивиад Иванов, Петр Попов, Альберт Захаров хайдах туста таххыбыттарын биһи онно сылдьыбатахпыт гынан баран тоҕо эрэ ол кини хайхуруйуларынан ол күрэхтэһиилэргэ онно бар курдук харана сылдьыбыт билигин. Наһаа үчүгэй, олус үчүгэй. Мин Иван Семенович спортсмен быһыытынан кыратык эбэн этиэхпин баҕарабын. Бу мин Александр Парфеньевич Самсонов диэн баар дии. Ырыаһыт, певец победы биллэр ки. Ол кини Народный артыыс. Народный артыыс. Ол кини кытта алтыспытым. Ол кини биир түгэни кэпсээн турар. Кини мен маннык диэн кэпсиим университекка үөрэнэ сылдьан кылгас дистанция сүүрэр спринтер этим диир. Ону биирдэ биир күрэхтэһиигэ мин эмиэ улахан утарсааччыларым суох этэ, онно кыайыыбар эрэллээх этим диир. Ону улаанната соперниктарбар улаханна аахайбатым диир. Уонна арай сүүрдүбэт стартаатыбыт, ону сүүрэн иһэн барай көрбүтүм инниэр биир көхсү кып-кыра киһи хитэн ааста диир. Ону соһуйдум аҕай диир. Уонна кэнники билбитим Иван Кычкин диэн киһи эбит. Иван Семенович Кычкин. Ону уоллаана бу ахсынньыга буолбут көрсүһүүгэ кинини ыҥыраары эрийбиппэр эбитэ. Мин кинини ол тугунан билэбин, уонна мин киниэхэ хотторон турабын диэбитэ. 100 метрэ сүүрүүгэ. Сүрдээх түгэни кэпсээтиҥ дии. Ол курдук оттон Александр Парфеньевич эмиэ уруккута дьахайдаах спортсмен эпиттик. Ону Оннук аа. Ону кини хитэн ааспыт дии Оттон баһаалса Петр Семенович аҕа убайыҥ суруналыыс туһунан баһаалыста. Саха сиригэр көҥүл тустуу киэҥник тэнийиитигэр кырдьык этиллибитин курдук бэчээт үлэһиттэрэ бу суруналыыстар улахан өҥөлөөхтөр. Ол курдук оттон биһиги эрэ булуо да биһиги иннинээҕи көлүөнэ барыта хаһыакка бэйэтин тус да билбэтэллэр кини суруйууларын ааҕан үөрэммит уонна тустууга киирбит, тустуунан дьарыктаммыт ыччат элбэх буолуохтаах диэн өтө сэрэйэбит. Холобура, 69 сыллаахха тахсыбыт Саха сирэ сирин тустууктара диэн кинигэтэ кырдьык ити этэргит курдук Саха сиригэр тустууктар тустарынан бастакы хомуурунньук кинигэ. Бу кинигэ буоллаҕына Саха сирин бастакы көлүөнэ тустууктарын үчүгэй баай хаатыскалаан очеркалар барыта киирбит үлэлэрэ. Онтон аны мин буоллаҕына эмиэ кыра оҕо эрдэхпиттэн ол наар дьэ улахан күрэхтэһиилэр буоллахтарына улууска били киинигэр олороммун наар дьэ хаһыаты кэтэһэн этэргэ дылы улуусаҕа хаһан почтальон кэлэн ааһарын ону хаһыаты хаба тардан ылан дьиэҕэ киллэрэн ол эдэр коммунистуу кыымды буоллун дьэ Иван оһаны и кычкын диэн буолар дьэ кини ол төрдүс балаһаны арыйа баттааттаҕына наар кини хурдууларын ааҕан улаатан бу этэргэ дылы билигин республика хаһыатыгар бэйэм спорду ырытааччы быһыытынан үлэлиибин. Онон буоллаҕына бу Иван Невис миэхэ олохпор суолдьут диэн этэбин. Уонна оттон мин туох диэн этэбин. Иван Семенович Кычкин сүрдээх дьоллоох киһи уонна журналист диэн мин бэйэм ааҕабын. Тоҕо диэн буоллаҕына хас биирдии киһи бэйэтин дьарыгар, үлэтигэр сыал-сорук туруорар эбит буоллаҕына, холобура, хомойуох иһин мин үлэлиир кэммэр олимпийскай чемпион тустууга билиҥҥитэ тахса илик. Онтон буоллаҕына кини буолан саха өрөгөйүн хоруйбут журналист. Хэтте 12 сыллаах Роман Дмитриев уонна 76 сыллаахха Павел Пинигин кыайыыларыгар кини бар уонна кинини кини ити кыайыылары һырдатан эрдэттэн даҕаны уонна кэнниттэн хайтах ырытан барытын дьоҥҥо сэргэҕэ билиһиннэрбит киһи Иван Кычкин буолар диэн этэбит. Дьоллоох киһи чахчы. Онуттан биһи баҕарабыт билиҥҥи көлүөнэ журналистарга эмиэ суруйаргытыгар үчүгэй төрүөт баар буоларыгар биһиэхэ олимпийцэр тахсалларыгар баҕарыаҕым Отон дьэ Валерий Пантелеймонович эн дьэ бу быйыл эмиэ олимпийскай сыл. Дьэ туох былааннааххыный? Эйин путевка ылбыт дииллэр. Бразилия барарга. Пожалуйста. Онтон эмиэ били 1964 сыллааҕы Токиоҕын саныыр былаан дьонно тиийэн оруога. Санаам Аҥардас Токиоҕа дьыбатаҕым, Афинаҕа эмиэ дьыбытым. Ол Олимпиада эмиэ харыттын. Ол Олимпиада Пекиҥҥэ дьыбытым. Быйыл төрдүс төрдүс Олимпиадам буолар. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн биһиги ис сүрэхтэн биэриигэ биллиилээх суруналыыс Иван Кычкин туһунан кэпсэтэбит. Кини манна үөлээннээхтэрэ, бииргэ үлэлиир доҕотторо кэлэн олороллор. Онуттан бүгүн биһиэхэ студияҕа ыалдьыттыыллар Кини бииргэ төрөөбүт балта уонна төрөппүт уола. Варвара Семеновна, баһаалыста, эйиттэн саҕалыахха. Эһи бииргэ төрөөбүт хаһыаҕытый? Эн киниттэн хас сыл балыскыный? Биһи бииргэ төрөөбүттэр үһүөбүт. Эдьиийбит өлбүтэ. Убайым эмиэ өллөҕө диэттэн. Убайым убайбын сэттэ сааспыттан эрэ өйдүүр курдукпун. Потому что кини Би дэриэбинэҕэ баар начальнай школабытын бүтэрбит быһыылаах этэ. Кыһынын көрбөт этим, үөрэнэ барар эбит. Мэлдьэхсигэ аймахтарбытыгар, ийэм аймахтарыгар олорон үөрэммитэ. Онно сэттэ кылаастаах школа. Ол кэнниттэн Майаҕа үөрэммитэ, онтон второй школаҕа киирэн үөрэммит. Сэттэ сааспар убайбын өйдүүбүн сайылыкка хаас ыһыы ыйын бириэмэтигэр ыччат бөҕө мустар этэ. Онтон туох үчүгэй условия баар буолуой? Оччолорго үөрэнэн кэлэр киэһэ аайы ыччат мустар этэ. Лапта оонньоон диэн, мээчик тэбэн диэн, илии-атах оонньоон, убайым онно барытыан кыттар этэ. Мин саныахпар оччоттон спортка туохтаах быһыылаах этэ. Сыстаҕас. Кичкин Егор Дмитриевич иккис Онно эмиэ сайылыкка таххар этэ биһиэхэ. Сүүрэллэр, ону Егор Дмитриевич кыайар. Иккис мин убайым буолар. Кыайа саныыр этим. Убайым наар иккис эрэ буолар диэн темаҕа. Убайбын бастасыахпын баҕарар быылаах. Оччолорго сэттэлээх киһи буолар. Сэттэ ааспыттан убайдаахпын үчүгэйдик билбитим. Э, билбитим дии өйдүүбүн сааспыттан. Кини наар кыһынын суох буолар, школаҕа үөрэнэ барар. Сайынын окко үлэлиир. Мин оҕо эрдэхпиниттэн саха ыарыытыгар ыалдьыбытым, ыалдьыбыппын, олох да билбэппин. Атахпынан ыалдьан, убайым онно отоннуу игин барабыт, онно уу туорааһыннаах ыйым булла, убайым миигин наар сүгэн таһаарар этэ. Сүгэн дьиэтигэр хороҕо убайым наһаа сылайдым диэтэхпинэ, атаҕым ыалдьар иннин диэтэхпинэ сүгэн киллэрэр этэ икки өттүгэр отоммутун тутар этэ. Убайым миэхэ сыһыана олох үчүгэй этэ. Убайбын наһаа таптыыр этим. Кэнники бу кэргэн ылыар дылы таҥаһым сабын мин харайан олорбутум. 69 сылга кэргэн барбытым. Онно таҥаһым сабын, аһын-үөлүн барытын мин эдьиийбинээн көрөр харайар этибит. Кэргэнэ суох этэ. Онтон мин хайдах кэргэн бардым да убайым үс ыйга тиийбэккэ кэргэннэммитэ. Ону убайын олоҕун суолунан астын диэн дьоннор инник хахалыы хайыыллар этэ. Дьээбэ курдук этээчилэр диэ. Эн бэйэҥ холобур дьэ бу убайын билиилээх журналист, дьэ бу спорду республикаҕа соҕотох ырдатар убайдааххыныттан хин дьахайдаан билэр хайдах этэй хайдах? Оттон үөрэр эрэ этим буоллаҕым дии. Эн доҕотторуҥ даҕаны ыйыталлара улучуйан убайыҥ дуо диэн игин Ыйытааччылар. Ата мин табаарыстарым дьоччуларга кыргыттар олохтон интэриэһиргээн да ыйыталлар быһыылаах этэ. Суруйар, суруйар игин диэн мээнэ күтээрини хайаан кэбиһэр этим. Кини балтыбын диэн сатаан өҥнөммөппүн. Ону буоллаҕына билэттиибин барыларын курдук. Убайым наһаа кэпсиир этэ эдьиийбэр. Эдьиийим ынырык сэҥээрэр этэ спортсмен уолаттары. Кини биир оҕо өлбүтэ дии. Ким этэй? Сахааччы диэн. Просто аһайан 2-3 күнү быһа ытаабыта. Ол быыһыгар арыгы түһэр этэ онно ытаан сордон. Туох ааттааҕын ытаан хааллын диэн мин мөҕөр этим. Баркачаан аты дургачаан аты өйдөөбөккүн. Оннук оҕо өллөө дии ытаан. Ону оччоҕуна мин эмиэ таһабын да. Табыллыбат да буолбаппыт да оччоҕуна диибин. Инник сүрэҕин наһаа хайаабыта олоҕо. Чугастык ылларбыта дии. Эһиги өттө төрөппүттэргит эһиги улаатыаххытыгар диэри атаххытыгар туппуккунун гэнэ барбыттара да? Мин аты мин саҥа швейный фабрика үлэлээн эрдэхпинэ маамам өлбүтэ, аҕабыт эрдэ өлбүтэ. Олох кыаммат дьон биир ынахтаах этибит, таҥас-сап тиийбэт этэ оччолорго. Убайбар даҕаны ону таайбар баран олорон үөрэнэн, үөрэнэн ити үлэһит буолбута. Спорду кэнники таптаабыта диэн буолбатах кини оҕо эрдэҕиттэн тардыһар этэ. Оҕолорун мунньан түмэн киэһэ наар спордунан мас тардыһан диэн, кылыйан диэн, сыссан диэн бөҕө буолаллар этэ сайылыкка. Варвара Семеновна бүгүн кэлэн убайын туһунан кэпсээбиккэр махтанабыт. Аны билигин дьэ баһаалыста Аполлон Иванович, Иван Семенович улахан уола кэлэн олорор. Баһаалыста дьэ аҕам туһунан дьэ түгэтиэҥ этэй. Ну, отец всегда вот увлекался спортом, ага, вот всегда вот, как помню, вот, все время вот, вот спортивные мероприятия, вот все время соревнования, всегда вот сам, меня брал, вот тоже вот, все писал, вот помню вот, статьи все, все время вот, спортом вот, передачи смотрел. Всегда вот с радиоприемником, вот, день соревнований, все время вот так тоже вот. Дьэ, Аполлон Иванович, эн аҕаҥ Иван Семенович уонна ийэҥ Мария Афанасьевна дьэ ханна көрсөн, билсэн ыал булбуттарын эн билэҕин да? Ну, они познакомились, у отца был друг, тоже вот Аполлон Павлович uh-huh. Федоров. Вот здесь он в студии сидит. И у матери была тоже, вот она врачом, вот а Атава тоже вот подруга была. Mm. И вот они вот, познакомились. А, И вот познакомились, сыграли свадьбу. Бастакы оҕолору эн хасылааҕа төрүүгүнүй? В 71 году, через пять лет, младший брат Иван Иванович родился. Дьэ, онтон аҕа быһыытынан хайдаата, дьиэ кэргэҥҥэ дьэ хайдаата, ити коллегалар наһаа үчүгдүк кэпсээтилэр кинини оттон. Ну, очень заботливый отец, ага, любящий, гостеприимный, всегда вот спортсмены, я тоже вот помню, всегда вот приходили к нам в дом. Вот так. Оттон эһиги холобур бэйэн туох идэлээххиний? Тоҕо эн эмиэ холобур аҕаҕын үтүктэҥҥин дуу, дьэ бу спортка төһө сыстаҕаскытый, эбэтэр журналистикаҕа төһө сыстаҕаскытый? Так, брат вот по журналистике, как бы вот, uh-huh. по журналистской. Я вот в детстве вот вольной борьбой занимался. Биһиэхэ бүгүн Иван Семенович туһунан өссө кэпсии кэллэ. Карл Васильевич Кычкин. Дьэ, Карл Васильевич эмиэ спортсмен, боксер. Уонна өссө аймаҕым буолла да? Аха. Мен Иван Семенович аймаҕым буолар да, Кычкиннар. Иван Семенович аймаҕым буолар миэнэ. А, сөп. Папа отцу. Биһиги дойдунускай Кычкиттар омсунной төрдүлэр дойдунускай Хапчаҕай диэн кыра сайылык курдук дэриэбинэ баард. Онно бары үөскээппит. Онно холобура мен Иван Семенович туһунан этиэхпин сөп. Ити туох аҕыйах манньыаны кэпсиэхпин сөп туох туохтан мен бастаан аан бастаан кинини кинини билбитим биэһэн сыллардаахха мин онно оччотооҕу нулевой класс диэн баар этэ. Майаҕа нулевой класска киирбитим. Эпте үөрэнэ. Онно балла биһи төрөппүттэрбит уопсайынан наһаа добрый дьон этилэр. Ити холобура Уйбаан Семенович эмиэ кыаммат дьоннор буоллахтар. Кинини олордон үөрэппиттэрэ, үөрэҕин бүтэрэн баран куоракка киирбитэ. Онтон маллаана иккис моменна биһиги оччотооҕуга 5-8 сыллаахтан, 5-6 сыллаахтан былыргы оҕолор буолланаар от окко барар этибит сайын. Оскуола кэнниттэн сразу окко. Ону миин төрөппүттэрим най дойдубар Дойдунускайга ыытар этилэр. Онно кини уже Иван Семенович үлэһит киһи буолла дии. Отпуск Онно ол эмиэ момент өйдүүбүн кини биһитини кытта биһитини дьээбэлиир это биһи оҕус сиэтээтилэр кыра оҕолор буоллахпыт. Оҕус көрдүү барабыт, онно бардахпытына буолла хаптаҕас буол үүнүлэр, арыы буоллаҕа өрүс арыыта Онно суруйан буоллаҕына тигээйили уйалаах туохтары ыйан биэрэр этэ. Ол хаптаҕас хаптаҕас үүнэн турар диир. Барангыт ону сиэн диир. Ону диэн диир, аа. Жо бэйэтэ буоллаҕына сиэккэ китэн сиэккэ китэн иһэр. Биһи каралары ой тигээйи отун Таарыйдыбыт да дьэ доҕор үөйдээт сүрү сассына сиэрбин маннык буолан хаалла. Ытыма мен мен өйдүүбүн үчүгэйдик. Онно буола Николай Николаевич Кычкин аатырбыт тренер. Эмиэ эмиэ кини киниттэн аҕыйах сыл балыс. Эмиэ кини эмиэ дьээбэлэһэр этилэр. Оттон кини дьиҥинэн үлэлээбит буолла. Ол кэлэн биһитини дьээбэлээн отпусктар кэлэн дьээбэлээн бу балта баары буоллаана биһитини токко үлэлиир. Онно кэлэн көмөлөсүһэр буолла бэйэтигэр ол. Ол онно ол көссөр этибит. Онтон мен куоракка киирбитим. Куоракка киирбиппэр кини уже биллэр журналист этэ. Кинилэр олорбуттара ти үөһэ актуазал үрдүөр церковь таһыгар бараах дьиэҕэ олорбуттара. Иккиэн бу бааралыын. Онно постоянно бэйэ сылдьар этибит. Оттон үлэлиир сирэ Крошопка седьмая столовая диэн баар этэ. Ол таһыгар икки этээстээх эргий-дэрги осоннон бу баай дьиэ баар этэ. Онно эдэр коммунист онно баар этэ. Эптиэмэ биһим постоянно онно киирэр этим. Кинилэргэ сылдьар этим Уйбаан дьэ бу быраатым кэллэ диэн билсиһиннэрэр. Миигин эптиэ. Онно наһаа элэккэй, наһаа добрый киһи этэ. Кэллим дааны бу студент кэллэ диэн дьиэтигэр кэллим да сразу чэй үрдүөр түһэн, туох үрдүөр түһэн, аһата сиэтэн дьэ аччык кэлбитим буола быраатым диир. Уонна оччотооҕу мин уже боксанан дьарыктана саҕалаабытым. 61 сыл сылга 62 сыллаахха буоллаан это уже биэһэн хас сыл буолла 62 сыллаахха республика чемпионнаабытым. Онно 63 сыллаахха манна дьэ уон аҕаспын туола туола илик киһини взрослайга киллэрэннэ киирсиибитим. Онно Артем Никифоровка түбэһэн очконнан кайтарбытым, онно кини миэхэ приз туттарбыттара. Эдэр коммунист хаһыат аатыттан юному молодому перспективному боксеру диэн. Шей баай грамота биэрбиттэрэ. Ол грамоталарын билиҥҥи мен хрониканы сылдьабын, билин дойдубар музей оҥорон эрэллэр спортивнай. Онно ол чемпионскай лентэлэрбин, грамоталарбын онно таһаараары министерабын сөптө. Мен билин эсэ төгүл Иван Семенович дьиэ кэргэнигэр эмиэ төнүөхпүн баҕарабын, ол курдук балтытыттан Варвара Семеновна ыйытыахпын баҕарабын. Бу кэргэнэ Мария Афанасьевна бүгүн биһиэхэ кыайан кэлбэтэ. Ол биричиинэтин этиэн да. Мария Афанасьевна атаҕын өлөрөн олорор, колясканан иэһигэр сылдьар, онон кыайан кэлбэтэҕэ. Отун эн Аполлон бэйэн уонна быраатыҥ хас ыалгыт туу оҕолордооххут туу? Пока нет. Ага. Ол ата билигин Иван Семеновичка сиэннэр кэлэ иликтэр. Сиэп дьиэттэн ыччаттар кэлэллэригэр баҕарыйан доҕоттор. Ага. Дьэ, баһаалыста, Родион Юрьевич, дьэрэ, бу бүгүҥҥү биһи көрсүһүүбүтүгэр биһигини түмпүт киһи эн буолаҕын. Онон дьэрэ, баһаалыста, Иван Кычкиҥҥа эн сыһыаҥҥын дьэ баһаалыста биһиэхэ кэпсээ эрэ. Бу кини аатын үйэтитэргэ соторутааҕыта эмиэ бу кини 85 сааһын көрүстэ диэн эмиэ сүрдээх үчүгэй көрсүһүүнү оҥорбутум. Аны баһаалыста эрэ. Мен бу Иван Семенович Кычкины хомойуох иһин тыыннааҕар алтыспатаҕым. Бэйэм 2000 сыллаахха спортивная Якутия хаһыат баар этэ. Ону үлэлии сылдьыбытым. Ол кини туһунан 2003 сыллаахха бу Иннокентий Иннокентьевич Птицын биһи хаһыаппыта суруйан турар. Бу Иван Семенович Кычкин диэн кимий? Ол кэтэттэн улаханнык бу Уйбаан Семенович Кычкин аата симэлийэн эрэр дуу дии санааммын мин бу аҕа көлүөнэ билэр кинини. Үчүгэйдик билэллэр, онтон бу эдэр көлүөнэ орто көлүөнэ уонна бу эдэр ыччат билбэттэр диэммин ол санааттан былырыын кини 85 сааһыгар ахсынньыга кыра бу эмиэ ахтыы тэрийбитим. Иван Семеновичтан бу бастакы кинигэтэ бу баар Саха сирин тустууктара диэн 1969 сыллаахха тахсыбыта. Бу кинигэ 5000 тираһынан тарҕанан механаварта Саха сирин Саха сирин нэһилиэнньэлээх пуунугар барытыгар тиийбитэ буолуо. Оны үгүс дьон аахпыта буолуо. Бу кинигэҕэ Дмитрий Петрович Коркинтан саҕалаан Николай Николаевич Волков, Саха сирин бастакы тустууктара Петр Алексеев, Дмитрий Данилов, Николай Гоголев уонна өссө бу кэнники улахан Олимпиада тиийэ үүммүт. Роман Дмитриев туһунан бар. Бу 69 сыллаах кинигэ. Онтон ол кэнниттэн 1975 сыллаахы бу Роман Дмитриев туһунан аан дойду чемпиона диэн кинигэни бэчээттээн таһаарбыта. Бу онно кини Роман Михайлович тугун суруйдаачы, почти автобиографиятын, кини хайдах Чурапчыга кэлбитин, хайдах Дмитрий Петровичка тиийбитин, хайдах тустуунан дьарыктаммытын, уонна 69 сыллаах Аргентина Мар-дель-Платаҕа тиийэн аан дойду чемпиона буолбутун, онтон 72 сыллаахха туохха Мюнхеҥҥэ тиийэн Олимпийскай оонньууларга бастаабытын суруйбута. Онтон бу кинигэни мин 1913 сыллаахха эмиэ хаттаан таһааран бу Саха сирин тустуу таптааччылара тарҕаппыппыт. Уонна бу Саха сирин тустууктара диэн кинигэ сабыдыала сүрдээх улахан. Бу ахсынньыга буолбут көрсүһүүгэ Валерий Петрович Керемясов баара. Хомойуох иһин кини бу биир тобутугар суох. Кини булана этэн турар. Бу кинигэни ааҕаммын мин тустуук буолбутум диэн. Уонна мин эрэ буолбатах, мин саастыы көлүөнэ тустууктар бары оҕо сылдьан бу кинигэни укта сылдьаммыт күрэхтэһиигэ буоллун, сборга буоллун барытыгар илдьэ бараммыт, ааҕаммыт бу аҕа саастаах тустууктарбытын бэйэбитигэр кумир оҥостоммут, кинилэр курдук буолуохпутун баҕараммыт бу тустууга кэлбиппит дииллэр. Онон бу мин иннибинэ этэн тураллар Иван Семенович Кычкин Саха сирин спордун уонна бу тустуу хайдыытыгар тон тугунан даҕаны кэмнэммэт бэйэтэ вкладтаах тиһэниин уонна бу хөпсөһөбүн Иннокентий Никитичка кытта холобура бу Николай Николаевич Тарскай уонна Дмитрий Петрович Коркин курдук улуу дьоннору кытта биир кэккэҕэ турар толору бырааптаах тиһэнибин. Уонна 64 сыллаахха эмиэ дьылҕа диэн баар быһыылаах. Холобура 64 сыллаахха сэрии бүппүтэ 19 эрэ буолан баран Токиоҕа Олимпийскай оонньууга бу Саха сирин курдук Саха сириттэн үс киһи барар буолла диэн. Эмиэ дьикти маарын эппитин холобура Араспаанньалара кыбы куотта хаҕаннар Кычкин, Кочнев, Коркин барыта сөп түбэһэр. Ити буолааны дьылҕа диһануун. Онно дорҕооннору кытта дорҕооннору кытта хөп түһэр. Онно бу Ким эркини хара уһун буота Араспаанньата бардын киинэ хеп Онно дьикти баай. Онон бу үһүөн Саха сирин спордун сайдыытыгар эмиэ ынырык улахан вкладтаах дьоннор онно бары билэллэр. Онно бу ахсынньыга саха интернеккэ таһааран турабын Иван Семенович Кычкин туһунан ону холобура дьон ахтыытын комментарийын аахтахха үгүстэрэ билбэттэр эбит. Билбэт этибит дииллэр. Бу маннык киһи баарын, бу туох тугу үлэлээбит, тугу хамсаабыт киһи диэн. Онон иһин билиҥҥи бу интернет уонна бу телевидение нөҥүө мин санаабар бу Иван Семенович Кычкин аата өссө үйэлэргэ аттына туруо дии саныыбын. Барҕа махтал. Оттон эти хааскаҕа ин көрдөхө кини олох фотоаппараттаах ин сылдьар буолла. Хааска ин бэйэтэ түһэрэр. Фотограф, фотокорреспондент. Аны ынырык элбэх хаацка түһэрбит. Холобура универсальный киһи буолар. Хуруйар ол быһыгар хаацка түһэрэр. Холобура бу Валерий Потимович эмиэ эдэр сылдьан бэйэтэ фотограф этэ иккиэн Токио сылдьыбыт хаацкалар били манна көһүннүлэр. Онно бу кинигэтигэр эмиэ барыта үксүн кини бэйэтин түһэрбит хаартыскалара. Аны мин Мария Афанасьевна кытта кэпсэтэ сылдьыбытым да алтыспытым, оны кини ахтарынан холобура эмиэ дьиэтигэр хаартыскатын бэчээттиир буолла. Ол эмиэ то бэйэтэ ваннаҕа киирэн бэйэтэ билиҥҥи курдук цифровой аппарат буолбатах буол. Арыый түбүктээх оҕус дии. 32 кадр ду 64 кадры барытын харыстаан, ол ону проявкалаан, фиксажтаан, бэчээттээн, увеличитель атлаһан, ону глянцеватель ылан барытын таһаарар эмиэттэн боростуой дьыала буотах үлэттэн таххар Оны бу эппиттериҥ бэйэтэ туспа турукка киирэн атын эйгэҕэ сылдьар буолар. Спорт диэн баран муннукка таабыт. Онно бу кини барытын бу кинигэлэри ааҕарга киһи чэпчэки баатык ааҕар. Биир тыынынан тоҕо баай тыллаах киһи өйдүүр уонна киһиэхэ түргэнник киирэр. Күрэхтэһии барбакка даҕаны суруйуохха сөп спорду. Холобур, дьиэҕэр олорон компьютер холбоотун даҕаны бу эйиэхэ бу Саха иһитиннэрэр компания көмөтүнэн бу соторутааҕыта Красноярскайга ылбыт Иван Иригини толору көтөдүлэр. Саҕаланыаҕыттан бүтүөр дылы барытын көрдөрдүлэр. Ону холобура билиҥҥи журналистарга чэпчэки буолла. Чэпчэки буолар. Бу биэн төрдөн сыл анараа төрүлэлээбит киһиэхэ, конечно, уустук буолар. Ол хаҕана сотовый телефон суох. Биир ол телефон бар булаана ол стационарный телефонунан Чурапчы школа-интернатыгар ханна эрэ спортзалга сылдьар Дмитрий Петрович Коркин ыҥыран ылан информацияны ылар үрдээх уустук буолла. Ата билигин булаана туох барыта бар сотовый диэтэхэ сотовый бар, интернет, почта бар, телевидение бар. Онтон эмиэ да чэпчэки, эмиэ да ыарахан буолла. Ол билигин олох сайдан. Элбэҕи билиэххэ. Холобура, омук тылы билэн буолаххына эн бу холобура тустуу Германияҕа дуу, атын Америкаҕа дуу буолбут буоллаҕына, ол онно суруйбут дьон ахтыылары атын журналист үлэтин ылаҥҥын тылбаастааҥҥын эн бэйэҕэр эбии информациялыах. Оттон Иннокентий Иннокентьевич эппитэ дии, кини холобур суруйбутун ааҕа олороҥҥун сылдьыбыт курдук санаан көрөҕүн, хараххар көрөҕүн диэн. Билиҥҥи эдэр журналистарга ол төһө көстөр чаастатык? Бу Иван Семенович Кычкин бэйэтэ тыл үөрэхтээх, саха тылын учуутала. Ол иһин баай хомоҕой тыллаах. Ол иһин бу кинигэлэр аахтаххына эн ол кэмҥэ тиийэҕин уонна бэйэн хараххар илэ көрөр булаан. Ханда ол тустуу атмосфератын, төһө тыҥааһыннааҕын, төһө албас барбытын. Онно урут да быраабыла да атын була. Тустууктар сүрдээх элбэхтик турбаттар, бырахсар элбэх приемнаатылар. Ол ону миэттэн суруйарга арый чэпчэки буолуо. Оттон билигин буоллаҕына бу информацияны түргэнник биэрээри, конечно, билиҥҥи журналистар основном туох ханна хаһан диэн вопрос кэппиттиир кылгас материаллары суруйаллар. Холобура, күрэхтэһии манна буолла, маннык чыыһылаҕа, маннык чааска кыайыылаахтарынан бу-бу дьон буоллулар диэн суруйаллар. Ол оннук эмиэ баар. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүн биһиги ис сүрэхтэн биэриигэ Иван Кычкин туһунан кэпсэтэбит. Оттон биһиэхэ студияҕа кини доҕоро Аполлон Павлович Федоров ыалдьыттыыр. Аполлон Павлович баһаалыста эрэ Иван Семенович туһунан тугу этиэҥ этэй? Спасибо. Иван Семенович биһи олох атастыы иллээхтик хайа бу университет Чаталай институкка үөрэнэ киирбиппит 1905 сыллаахха онтон ылата олох кини бэстилиэнэй күнүгэр тиийэ бииргэ олох алтыстыы быһыытынан сылдьыбыппыт. Өйбүт санаабыт биир этэ, кини творческай, мен учутал идэлээх киһи этим. Уйбаан Семенович киһитинэн үрдээх көнө. Туохха да улахан претензия киниэхэ чиэс, хайҕал, оннук-маннык баай-дуол, үп-ас оччо олох даҕаны наадайга наадыйбат киһи этэ. Бэйэтин дьыалатыгар наһаа бэриниилээх спорка, особенно спорка кини дьэ оҕо эрдэҕиттэн, эдэр эрдэҕиттэн олох оскуолаҕа сылдьан хаһыакка кыра заметкалары биэрэн саҕалаабыт киһи. Студенныы сылдьан эмиэ уже туох ааттаах соревнование күрэхтэһиилэр иҥнэр буоллар да барытыгар биэрэн, барытыгар сылдьан иһэрдэ. Бэйэтэ буоллаҕына спортсмен буолбата ол гынан баран барытыгар киирсэн, барытыгар сылдьыһан, барытыгар баскетбол буолла баскетболлуур, волейболлуур, сүүрэр. Иван Семенович бэйэтэ эрдэ урудук спордугар олох наһаа бэриниилээх ханна күрэхтэһии буоллар бэйэтинэн бэйэтин хаччытынан да барар сылдьар этэ бу соҕуруу куораттарга. Оччотоо сыана чэпчэкитин да иһин оннук бэриниилээх киһи этэ. Оттон суруйарын чааһынан то аата итинник күрэхтэһии аата барбытын кини барытын сырдатан особенно тустууну. Онон Дэлэҕэ даҕаны бу тыаҕа таҕыстаххына, дьону көрүстэххинэ, тыа дьонун уулуссаҕа да көрүстэххинэ, эдэр хомуйус таххыбыт дуо диэн Эдэр хомуйуска ии кычкын баар дуо диэн. Ии кычкын суруга диэн. Дьэ популярный аҕай буолбут киһи. Уоннаттан мен олох убежден этэбин кини Ити биһи тустуубут хайдыытыгар улахан олох улахан кылаатыгар эрбэт киһи. Итирдик бэйэтин олоҕун оҥостубута 74 сааһыгар кэргэннэммитэ. Мария Афанасьевна диэн биһи эмиэ олох кэргэним бииргэ үлэлиир, бииргэ табаарыстаһар. Дьиэ кэргэнинэн доҕордоһоҕут. Онон дьиэнэн биһи кэргэннии ыал буолпут. Икки уол оҕону төрөппүтэ. Икки ити биирин маннайгытын мин ааппын биэрэн Аполлон диэн буолбута. Хайа. Мен киэн туттабын диэххэ наада. Сөп, оччону биһиэхэ бүгүн кэлэн ыалдьытыы олорор Аполлон Иванович эн ааккынан Аполлон буолбут. Наһаа үчүгэй. Диибин уонна кэргэнэ. Үрдэх үчүгэй врач, уһуннук врачтаан үлэлээн-хамсаан, дьоҥҥо биһирэтэн, олох эдэр эрдэ фельдшер буолан баран тыаҕа врачебнай учаастагы сэбиэдиссэйдээн да олорбут киһи. Онон билигин кини кырдьык балаһыанньата ыарахан улаханнык ыараханнык ыалдьар. Кыайан онно-манна сылдьар кыаҕа суох. Уолаттара электрик идэлээх бу Аполлон, оттон Иван Иванович диэн сүрдээх дьэ оһуобай үөрэххэ ситиһиилэммит киһи с отличием бу институту уонна хас даҕаны мин сатаан өйдөөппүн даҕаны омуктар даҕаны сирдэригэр эмиэ дипломнары ылаттаан магистр иҥин диэн Үөрэҕи баһылаабыт киһи. Арааһынай хабаанньалар киниэхэ бааллар. Хас да омук тылын билэр. Туох да бэртээхэй киһи эмиэ олоҕор ситиһиини киһи күүтэр киһитэ. Уйбаан Сэмэнэбис ким Ойуунускай тылларынан өрүү этэр идэлээх этэ. Бүтэһигэ мин ырыам ылланыа, Мин аатым ааттаныа. Мин аатым ааттаныа диэн ити тылларынан бүтэр четверостишиены этэр этэ. Ону бу иһиги дьэ көрдөрдүгүт диэххэ наада. Биһи дьоммутугар таһааран кини аатын ааттатар күммүт дьэ бу буолбутугар мин наһаа үөрэбин, наһаа улаханнык махтанабын. Аполлон Павлович барҕа махта бүгүн, бүгүн кэлэн доҕоруҥ туһугунан истинник ахтыбыккар ис сүрэхтэн махтанабыт, доҕоттору дохсун тыабына эйиэхэ доруобуйаны баҕарабыт. Шеф, маны сэргэ биһиэхэ Мэҥэ Хаҥалас Майтыттан Афанасий Ларионов кэлэн олорор. Баһаалыста эрэ эн бу Иван Кычкиҥҥа дьэ туох сыһыннаах буолаҕын? Аполлон Павлович кэбинет эбит. Таакинаар этэр этэ үчүгэйин тыыннаах буолар, үөрөҥ көтүҥ тыыннаахтар диир этэ. Мин мин ити хоһоону ол Уйбааһымны элбэхтэ сибитим. Тыынча 970 сыллаахтан биһи биллэхтии буолбуппут. Оннуттан Э, биги түрәп кыргыттар кэргэн ылбыккыт. Өр сылларгаттан дэшө билсибит киһим. Мен кинилэрге та олорон эрэ үөрэнэммин заочно үөрэ бүтэрбитим дэшөдү билэбин. Оттон кини туох Оттон бүгүн спорт уонна хүрүннэн та кэпсэтии буола олорор. Кини ити Владимир Бараламптаах кытта Дмитрий Даниловтаах кытта билгүөр эмике. Онон буоллаҕына тустуу секция эмиэ сылдьар этэ. Хептонна приемнарын наһаа оттуур этэ. Мин оттон оччолорго эмиэ эдэр дьоннор буоллахпыт дии. Уйбаанын кытта тутуһан көрөр этим. Туохта дьахада тилир күдү буолааччы, уонна энергия бөҕө, уонна кини харыстаабахы быраҕар идэлээхипте. Ыарылаахты бырара. Дьаха үчүгэйдик өттүктүүр. Онон буоллаҕына туохха антон хостаһыгар тустаммы септимин дьыбаанга элбэхтэ быраҕыллыбыт кини Так, оннуттан ити хуруйларын туһунан эттэхпинэ буоллаҕына ити аан дойду чемпиона диэни олох тутатына хоруйбут буолан арааһа наһаа кэмигэр эппэтаххыбыт тээти хуруйуу уонна билигин оччотооҕу оччотооҕу кэмҥэ ити Роман Дмитриевич дьон сыһыана бээтин сыһыана наһаа үчүгэйдик уобарастаан устар ураннаах хоруйбута иннигэ эмне билим хуахпыт ханна даҕаны онон ити иккистээн таһаарбыттар наһаа үчүгэй дии саныыбын Оннуттан кини репортажтары өптө хуруйталыыр этэ. Та уонна то оччотоо таабарастара барыта киниэннэ хуруйааччылар этэ үгүстэрэ. Это поэты хуруйааччылар. Эпте онон буоллаҕатта кинилэр влияниелара эмиэ бар. Наһаа үчүгэй уустук уранны хуруйар. Эпте биһи буолтун эпте мин эмиэ журналист ааттаахпын эпте биһи оттон оннук буолла маннык буоллар иди хуруйабыт билиэн эпте. Эпте кинилэр оннук буолбат. Эпте ол иһин буоллаҕына наһаа таттарыылаах. Киһи эппиттэрин курдук кини хуруйуутун олох көрө олорон харахынан көрөр курдук буолар. Тиннигинэн такиэхэ наһаа тиийимтиэ. Мин оттон кинини алтын сыллартан ыла туох ааҕан ааҕан билэр буолла. Оны буоллаҕына Уйбаан Кычкинне күтүөп буолбут диэбиттэригэр истэн баран, ээ бу журналист, спортивный репортер Уйбаан Кычкин буоллаҕа дии диэн. Онно сразу билбитим. Уонна. Сонно тутаттан доҕордоһон бардахха тиһигиттэн биир интэриэстээх дьон. Оннуттан мин Мария Афанасьевнаҕа эҕэрдэ этиэхпин баҕарабын. Бу биһиги Баһамны хаһан кинини билэр дьоннор олох умнубаппыт. Хэпте өрүү ханыыбыт. Уонна ментэн Эмэҕэ Хаҥалас киһитэ буоллаам дии. Эмэҕэ Хаҥалас спорт историятын иһин балайда билэбин, үөрэтэбин. Наһаа улаханым дойдутугар Мэҥэ Хаҥалас кэмҥэ оҥорбут киһи. Так, ол курдук хеттуону сыллар хаҥаларыгар кини так биирдэ кым хаһыакка, биирдэ эдэр хомуньууска. Адьахарда улахан критическэй статьялары суруйбута. Мэҥэлэр хаалыттан тахсыбатылар диэн. Та ол кырдьык даҕаны манна үөрэтэн көрдөххө оччолорго спорт наһаа үчүгэй уһуохтун. Ону буоллаҕына дьэ оччолорго инник улахан улахан хаһыаттарга таҕыстар эрэ ыйытыга хаалбат. Эптэ обязательно дьүүллэһэллэр иннинэн тоҕо манна курулунна диэн дьэ ирдэбил буолар эптэ. Онон буоллаҕына райком бүрүөтүгэр көрөн, Россия сессиятыгар көрөн, кадрдары уларытан, эптэ дьол кэнниттэн ити хеттуону сыллар ортолоруттан Мэҥэ Хаҥаласка спорт сайдыыта иккистээн көрөбүт. Онно мин Иван Семенович ити боппуруоска улахан оҥорбута диэхинибин бэйэтэ наһаа патриот киһи этэ. Афанасий Петрович барҕа махтал буолуохтун. Ити курдук күндү көрөөччүлэрбит бүгүн Иван Семенович доҕотторо сүрдээх үчүгэйдик истинник ахталлар, саныыллар. Онуттан мин бу кини тиһэх сылларыгар тиийиэхпин баҕарабын. Иван Семенович хас сыллаахха олохтон туораабытай? Хас сааһыгар? 2005 сылга. 2005 олох хотурдааҕыта эбит дигэр. Аха. На инсульт диэн ыарыы. Өр сытан өлбүтэ. Исята кини хас сааһыгар? 75 сааһыгар дии. Аха. Биһиги Кыычкыттар аймах бүгүҥҥү ис сүрэхтэн передачаны биһиги тумус туттар убайбыт Иван Семенович Кычкин кэриэһигэр анаабыккытыгар, кини олоҕун ахтан-санаан ааспыппытыгар барҕа махталбытын бу ис сүрэхтэн передача салайааччытыгар Георгий Белоусовка уонна телестудия бары дьонноругар барҕа махтал тириэрдэбит. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүн биһиэхэ ис сүрэхтэн биэриигэ саха биллиилээх спортивнай суруналыыһа Иван Семенович Кычкин туһунан сүрдээх истинник кини билэр дьоно сэргэтэ кэпсээтилэр. Мин санаабар оттон биллэн турар этиллибитин курдук аҕа көлүөнэ дьон кинини бука диэн олох умнубат, оттон эдэр көлүөнэ мин санаабар бэйэтигэр эмиэ маннык сүрдээх талааннаах киһи олорон ааспытын бүгүн эмиэ билбитэ буолуо дии саныыбын уонна кини бу олоҕор үлэтиттэн, хамнаһыттан үтүө холобурдары ылыа диэн биһиги эрэнэбит. Күндү көрөөччүлэрбит, болҕомтоох иһин махтанабыт. Кэлэр биэриигэ эһигини ис сүрэхтэн кэтэһэ хаалабыт.